Salin Parnas przed XTB KSW Koloseum 2. Witamy serdecznie i od razu pytam, jak emocje po ważeniu, no bo w takim anturażu chyba jeszcze nie miałeś okazji brać udziału, jeżeli chodzi o ważenie. Saladin Parnas, un jour avant le Colisée 2, comment tu vois les émotions après quand tu as vu tous ces gens ici? Bah, ça fait plaisir, ça donne envie de faire un beau combat. Voilà, il y a du monde qui est venu pour nous regarder, donc on va essayer de faire un beau combat samedi, demain. Tu bardzo się cieszę, jest bardzo fajna atmosfera, daje mi jeszcze push-up, żeby robić dobry show jutro. Jak oceniasz polskich kibiców, no bo wyszedłeś i zebrałeś naprawdę wiele braw, nie tylko Marian był oklaskiwany, no jednak walczysz nie tylko w Polsce, ale po prostu w jego mieście. Okay. Comment tu as pris que quand tu es parti, ils ont applaudi à Marianne et à toi aussi, que tu combats contre lui dans son pays, encore dans sa ville, mais tu as pris la lumière. Bah, ça fait plaisir, ça fait maintenant 5 ans que je suis là. Voilà, les Polonais m'ont vu grandir, les KSW m'ont vu grandir. Maintenant j'ai 25 ans, donc voilà, donc je fais partie aussi du pays. Bardzo się cieszę. Ja jestem 5 lat już w Polsce. Ja jestem jakby ich dzieckiem. Tych kibic widzieli mnie jak urosłam tutaj w Polsce i urosłam w KSW i to ja robię dla nich. Czy już byłeś na Stadionie Narodowym, czy już widziałeś, jak wyglądają od środka, mówię o ostatnich dniach, nie podczas nagrywek, jak wyglądają trybuny, klatka, te flagi, które wiszą, podobno 2 razy większe. Czy już czujesz tą atmosferę i to wszystko, co się zbliża już jutro? Est-ce que tu es parti voir le stade? C'est pas les jours où on a fait les médias, mais ces jours-là, quand tu as vu le ring, l'atmosphère là-bas, est-ce que tu as donné plus envie de te montrer? Bah, ça m'a donné plus envie de combattre. Voilà, moi je suis pressé. J'aime bien quand c'est des gros shows. Là, je fais partie d'un common event de ce gros show, donc ouais, ça fait plaisir et comme j'ai dit, hein, voilà, j'aime bien l'atmosphère qu'il y a autour de nous et j'espère faire un beau combat. En tout cas, ça me donne la rage pour faire un beau combat. Tak, ja bardzo się cieszę, bardzo mnie dawało to, że walczę przez taką publicznością. Ja lubię walczyć na takie mocne gale i szczególnie jak dostałem main event. Marian bardzo starał się z KSW, żeby doszło do testów antydopingowych, natomiast Polska Organizacja Antydopingowa, Polada, powiedziała, że nie ma po prostu dostępnych osób, które są was w stanie zbadać po walce. Czy żałujesz, że tych testów nie dojdzie, no bo dużo się o nich mówiło? Okay. Marian Dżokowski et le KSW, ils ont fait le maximum pour faire les tests antidopage, mais la commission polonaise d'antidopage Polada, ils n'ont pas eu le temps car il y avait les Jeux Olympiques à Cracovie. Est-ce que tu regrettes qu'il n'y avait pas ce test antidopage? Bah, moi je m'en fous un peu, voilà, Polada ils peuvent contrôler à tout moment. Moi je sais que je prends rien, même s'il faut, Polada ils peuvent venir en France me contrôler. Et puis voilà, en tout cas moi je reste focus sur le combat et puis c'est tout. Dla mnie to nie ma znaczenia. Ja się zgodziłam na testy dopingowe, ale ja się nie przejmuję tym. Jeśli on bardzo chce, może przyjechać do Francji i zrobimy testy w Francji. Albo nawet Polada może przyjechać i ona zrobi testy w Francji. Rozmawiałem dzisiaj z dyrektorem sportowym Wojsławem Rysiewskim. On powiedział, że komisja we Francji wymaga testów antydopingowych, więc jeśli KSW się pojawi we Francji, to wszyscy zawodnicy z karty muszą być badani. Marian się od razu zgłosił na chętnego, no walczycie w sobotę, więc raczej rewanżu nie będzie, ale czy cieszysz się, jak francuska komisja działa i że testuje wszystkich zawodników, którzy chcą się bić na jej terytorium? Okay. Il a parlé avec le matchmaker Wojsław. Il a dit que la commission antidopage en France, elle va tester tous les combattants qui vont combattre en France. Marian Dżokowski, il a dit il est prêt pour combattre en France, il veut bien être testé. Est-ce que pour toi, est-ce que tu es heureux que la commission antidopage en France fait ce travail? Bah oui, moi, heureux, je m'en fous un peu. Mais voilà, c'est bien qu'il y a des contrôles. Moi, pour ma part, ça ne change rien parce que moi, je sais que je prends rien. Donc voilà, après, je pense que c'est une bonne chose pour ce sport qu'il y a des contrôles. Ça va éviter à plein d'athlètes de ne pas tricher. Parce que pour moi, se doper, c'est tricher. Donc voilà. Tak, ja bardzo się cieszę, ale z drugą stronę też mnie nie interesuje. Jest bardzo dobrze, że komisja francuska robi te testy, bo kto biorze takie rzeczy, po prostu jest oszust.
Biorąc pod uwagę to, że MMA zostało legalne we Francji, jest Hexagon, jest Ares, jest Bellator, często jest UFC, zrobił jedną galę, planują drugą galę. Czy widać większe zainteresowanie MMA we Francji? Czy tworzą się jakieś nowe kluby? Jest większe zainteresowanie, więcej programów w mediach, na YouTubie, w telewizji? Jak wygląda to zainteresowanie teraz? Maintenant, il y a Hexagon en France, il y a Ares, il y a le Bellator qui est arrivé, il y a l'UFC, il y a plusieurs organisations. Est-ce que tu sens que ça avance le MMA en France côté les programmes de télévision, les programmes sur YouTube? Les gens sont intéressés? Ça avance, mais ça avance pas vraiment parce que KSW ne sont pas encore venus. Donc tant que le KSW n'est pas venu, ça va pas avancer. Tak, to idzie w dobry kierunek, ale dopóki KSW jeszcze nie był w Francji, to znaczy to nie jest w dobry kierunek. Skoro mowa o Francji, to ilu francuskich kibiców, ilu kibiców od Ciebie możemy się jutro spodziewać? Si on parle de la France, combien tu penses de personnes ils vont venir te supporter de la France? Je vous mens pas la vérité. Bellator, ils ont rempli Bercy. L'UFC, ils ont rempli Bercy. KSW, ça remplit Bercy. Ça remplit même plein de... Pour le combat de demain? Pour le combat de demain, combien de Français ils ont venu te supporter? Ah, combien de Français? Je sais pas du tout, franchement. Je sais pas du tout. Je pense qu'il y a un bon 20 000, 10 000 personnes, je pense. Non, Français. Français? Ouais, Français qui sont venus ici. Un bon 20 000, 10 000 personnes, je pense, qui sont venus. Pour demain? Pour demain, ouais. 10 000 personnes? Ouais, je pense. Hein. Je pense. C'est pas possible. Okay. Je pense, après je sais pas. Hein. Okay. Mówił, że jest około 10 000 osób, ale ja myślę, że jak będzie KSW w Francji, UFC i Bellator wypełnili halę i myślę, że KSW też wypełnia. Zapowiada się mocno międzynarodowe starcie, również jeśli chodzi o doping kibiców, bo tak, oczywiście są kibice z Polski, z Francji, ale także z Anglii. Razem ze Scottem Askamem przyjechało sporo kibiców. Nie wiem, słyszeliście, jak skandowali, plus jeszcze flagę Anglii. Czy uważasz, że doping kibiców własnych jest ważny? Jak to patrzysz na to? Il y a beaucoup de gens qui vont venir de la France. Il y a des Anglais aussi qui vont supporter Scott Askham. Est-ce que tu penses que le support des Français, c'est plus, tu le trouves plus bien pour toi? Bah moi tout est bien. Du moment que j'ai des supporters, tout est bien. Et voilà, j'espère qu'il y aura plein de supporters polonais aussi qui vont m'encourager, plein de supporters français et tous les autres. Dla mnie to nie ma znaczenia, czy będą moje kibice z Francji, czy z Polski. Ja traktuję ich takie same, bo w końcu to są moje kibice. Ja chciałem zapytać, czy w ogóle, bo nie wiem, czy to pytanie kiedykolwiek padło, czy uważasz, że Marian to będzie największe wyzwanie w twojej karierze? Est-ce que tu penses que Marian, ça sera le combat le plus dur dans ta carrière? Bah, je pense que Marian, ça va être le combat le plus dur de ma carrière parce que c'est le champion. Voilà, je respecte les champions. Donc là, je vais affronter le champion Marian Zukowski. Je pense qu'on va se faire une bonne bataille, une bonne guerre parce que voilà, ça reste un champion. Okay. Tak, myślę, że Marian jest największym wyzwaniem, jest mistrzem tej kategorii i ja bardzo szanuję mistrzów i mam nadzieję, że dajemy dobrą wojnę w sobotę. No i ostatnie pytanie ode mnie, Salah, ty znasz może odpowiedź na to pytanie. My się wszyscy zastanawiamy, co będzie dalej. Czy zostaniesz w kategorii lekkiej, czy wynik tej walki od tego zależy, czy idziesz do kategorii piórkowej. Robert Rucha ma tymczasowy mistrz, szykują się kolejni pretendenci. Czy ty już wiesz, co zrobisz po tej walce, czy wszystko zależy od jej wyniku? Okay. Comment tu penses pour la suite de ta carrière? Est-ce que tu vas rester en 70 kg, tu vas descendre en 66 ou ça dépend du résultat du combat de demain? Car le champion intérim du 66 c'est Robert et il y a d'autres prétendants qui attendent de combattre contre lui. Moi je suis prêt à combattre n'importe qui, comme j'ai dit. Voilà, là demain je combats Marianne, d'abord je reste focus sur Marianne, puis on verra la suite. Là, Robert ou pas Robert, n'importe qui veut pour la ceinture, moi je suis là. Ja nie wybieram przeciwników, którzy by mi dali KSW, to biorę, ale na razie ja się skupiam tylko na jutrzejszą walkę i skupiam się tylko na Marianie. Okej, to w takim razie na koniec słowa do kibiców, ostatnie słowa do kibiców przed jutrzejszą walką. Okay, les derniers mots pour les supporters. Dzięki Polska, dzięki KSW, for support for me, thank you. Nie muszę tłumaczyć. Dziękuję bardzo.